نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی خبر از شبکه جهانما مستقیما منظورتان می‌گردد. کشورهای اعضای سازمان مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا راهی بازهم گلگشکافی وطن، تامین صلح و ثبات و حل مشکلات‌های گوناگون بین‌المللی را در تاجیکستان می‌جوید. تشریف مهمانان به مکان برگزاری این چهارمین مهم سیاسی کوخ نوروز از ساعت 9:50 روز 15 ایون آغاز گردید که طریق همه شبکه‌های تلویزیونی و رادیویی کشور مستقیما نمایش داده شد. کاری ساممیت با سخنرانی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان آغاز گردید. نخست ضمن سخنرانی خویش پیشوای ملت ابراز نمودند که تاجیکستان در دوره صدارت خود در مشورت مساعدت همه‌جانبه با تحکیم مکالمه سازنده و مشارکت گسترده میان دولت‌های اعضا توسط ادامه راه‌اندازی تدبیرهای باوری اینچنین سهم‌گذاری در شکوفایی و رشد مناسبات تمامی منطقه آسیا را از وظیفه‌های اولین درجه خود می‌شمارد. ایون سال 2019 در پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه همایش پنجمی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا تحت رئاست جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. برای اشتراک در کار همایش سطحی بین المللی سران دولت‌ها، حکومت‌ها و نمایندگان والامقامی کشورهای اشتراکچی تاجیکستان، آذربایجان، جمهوری اسلامی افغانستان، شاهیگری بحرین، جمهوری خلقی بنگلادش، جمهوری سوسیالیستی ویتنام، جمهوری عربی مصر، دولت اسرائیل، جمهوری هندوستان، شاهیگری هاشمی اردن، جمهوری عراق، جمهوری اسلامی ایران، جمهوری قزاقستان، دولت قطر، شاهیگری کامبوجا، جمهوری مردم چین، جمهوری کره، جمهوری قرقیزستان، مغولستان، امارات متحده عرب، جمهوری اسلامی پاکستان، دولت فلسطین، فدراسیون روسیه، شاهیگری تایلند، جمهوری ترکیه، جمهوری ازبکستان، جمهوری دموکراتی سوسیالیستی سریلانکا، راهبران و نمایندگان دولت‌های نظیر، جمهوری اندونزیا، جمهوری فیلیپین، جمهوری بلاروس، اوکراین، ایالات متحده امریکا، ژاپنیا، راهبران تشکیلات و سازمان‌های بین‌المللی نظیر و شریک، سازمان ملل متحد، سازمان بین‌المللی مهاجرت، سازمان امنیت و همکاری در اروپا، اسامبله پارلمانی کشورهای ترک زبان، سازمان همکاری شانگهای و مهمان همایش کمیته اجرایی اتحاد دولت‌های مستقل در کاخ نوروز به هم آمدند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میزبان این همایش سطح بلند سران دولت‌ها و حکومت‌ها رئیس اجرایی جمهوری اسلامی افغانستان عبدالله، سروزیر جمهوری آذربایجان نوروز اسماعیل اغلو مامدوف، سروزیر شاهیگری کامبوجا خون سین، نایب پرزیدنت جمهوری ویتنام خانم دانگ نوک جمهوری پرزیدنت جمهوری خلقی بنگلادش محمد عبدالحمید، پرزیدنت جمهوری دموکراتی سوسیالیستی سریلانکا مایتریپالا سیریسینا، امیر دولت قطر شیخ تمیم ابن حمد اولیسونی، پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران حسن روحانی، پرزیدنت جمهوری ترکیه رجب طیب اردوغان، پرزیدنت جمهوری قرقیزستان سورونبای ژینبکوف، پرزیدنت جمهوری قزاقستان قاسم ژومارت توکایف، پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف، پرزیدنت فدراسیون روسیه ولادیمیر پوتین، رئیس جمهوری مردم چین سی جین پین و راهبران تشکیلات و سازمان‌های با نفوذ عالم را گرم و صمیمی استقبال گرفتند. مراسم عکسبرداری راهبر کشور میزبان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با راهبران دولت و هیئت‌ها در تالار دیدار و ارژنگ صورت گرفت. مکان اساسی برگزاری همایش پنجم مشورت همکاری اوید با تدبیرهای باوری در آسیا تالار پرنقش و نگار زراندود انتخاب گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کار همایش پنجم مشورت همکاری اوید با تدبیرهای باوری در آسیا را که این نوبت تحت رئاست تاجیکستان صورت میگیرد افتتاح کردند. همه اشتراکچیان را به تاجیکستان صمیمانه خیر مقدم گفتند. موردی ذکر است که برای در سطح بلندی تشکیل دایر کردن همایش
пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе идона ороста шуда, шӯру овезаҳо бо матни истиқболи самимии сарони давлатҳои иштирокчӣ ва нозир рамзи ҳамоиш дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр омода ва насб гардид. ҷараёни кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон 650 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои Тоҷикистон, Чин, Канада, Баҳрайн, Амирати Муттаҳидаи Араб, Афғонистон, Эрон, Камбоҷа, Туркия, Ҳиндустон, Беларус, Узбекистон, Қазоқистону Озарбойҷон, Ветнам, Покистону Бангладеш, Лубнон, Шри-Ланка, Қирғизистон, Россия, Ироқ ва дигар агентиҳои иттилоотӣ инъикос мекунанд. Ёдовар мешавем, ки машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё анҷумани байнидавлатӣ ва созмони минтақавӣ аст, ки соли 1992 бо дастгирии Созмони Милали Муттаҳид таъсис ёфтааст. барраси масоили амният ва ҳамкорӣ дар қидаи Осиё ва самгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ фаромилӣ аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш аст. мақомоти олии қабули қарор ҳамоиши нишасти сарони кишварҳо ва ҳукуматҳо аъзо буда, он дар 4 сол як маротиба баргузор мегардад. охирин ҳамоиш 21 май соли 2014 дар шаҳри Шанхай ҷумҳурии мардуми Чин баргузор гардида буд. роҳбарӣ дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тирамоҳи соли 2018 аз Чин ба Тоҷикистон гузашт. дар дораи баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё шоми рӯзи 14 июн дар қасри Миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон Наврӯз Исмоил Оғлумамедовро ба ҳузур пазируфтанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳу сифати ҳамкории байни ҳукуматӣ дар асоси дуҷониба ва ҳам бисёрҷонибаи Тоҷикистону Озарбойҷон изҳори қаноатмандӣ карданд. ҷонибҳо зимни мулоқот муҳимтарин мавзӯъҳои марбут ба ҳамкории байни ҳукуматии Тоҷикистону Озарбойҷонро дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, саноат, нақлиёту инфраструктури нақлиётӣ, гидроэнергетика, кишоварзӣ, алоқа, илму маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор дорад. дар мулоқот ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ баррасӣ гардид. Понздаҳуми июн дар қасри Миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё бо президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоган мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот вазъи муносибатҳои ҳасанаи тарафайн дар арсаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, иҷтимоӣ, сайёҳӣ фарҳангӣ ва шарикии дарозмуддат ҳамчун самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони воломақомро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта иброз доштанд, ки натиҷаҳои ин мулоқот барои таҳкими муносибатҳои дӯстию ҳамкорӣ такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоган ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пазироии самимӣ изҳори сипос намуданд. дар ҷараёни мулоқот ба масъалаи татбиқи санадҳои қаблан имзошуда, фаъолияти комиссияи муштаракии байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ, фаъолияти дафтари агентии Туркия оид ба ҳамкории байналмилалӣ дар Тоҷикистон, баргузории бизнес форуми Тоҷикистону Туркия ки метавонад ба рушди ҳамкории байни сармоягузорон ва соҳибкорони ду кишвар мусоидат намояд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. ҷонибҳо оид ба таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёту боркашонӣ, бахши муҳоҷирати меҳнатӣ, рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, илм ва фарҳанг табодули андеша карда, ҳавасмандии худро барои амалӣ кардани онҳо иброз доштанд. дар рафти мулоқот ҳамчунин масъалаҳои таъмини амну субот дар кишварҳои ҷангзадаи минтақа ва ҷаҳон, ҳалли қазияи Афғонистон, муборизаи муштарак бар зидди терроризму экстремизм муҳокима карда шуд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоган даъват ба амал оварданд, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оранд.
15 июн дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё бо амири давлати Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Олисонӣ мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеъи масоили ҳамкории Тоҷикистону Қатар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд ки давлати Қатар ҳамчун яке аз марказҳои иқтисодиву молиявӣ ва сиёсии олам дар низоми равобити байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон дорои ҷойгоҳи муҳим мебошад. ҷонибҳо зимни мулоқот аз фаъолияти комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкории иқтисодиву тиҷоратӣ ва техникиву илмӣ форуми соҳибкории Тоҷикистону Қатарӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. дар ҷараёни мулоқот ба масъалаи густариши муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, техникӣ ва сармоягузорӣ, бонкдорӣ, фарҳангӣ ва маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. рушди робитаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои гидроэнергетика, саноати кӯҳӣ, коркарди амиқи маҳсулоти меваю сабзавот, металлҳо ва сангҳои қиматбаҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқоти имрӯза буд ки ҷонибҳо барои татбиқи амалии онҳо изҳори ҳавасмандӣ карданд. дар ҳафти мулоқоти самимӣ ҳамчунин масъалаҳои муҳими таъмини амнияти минтақа ва ҷаҳон, муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳо ва дигар мавзӯъҳои мубрам муҳокима карда шуд. نتذكر زيارتكم إلى قطر قبل عدة أشهر كانت زيارة مهمة بالنسبة рӯзи 15 июн дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё сарвазири шоҳигари Камбоҷа Хунсенро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот дурнамои муносиботи ҳамкории Тоҷикистону Камбоҷа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолгардонии муносибатҳои судманд бо шоҳигари Камбоҷа манфиатдор мебошад. сарвазири Камбоҷа ба президент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои истиқболи гарм ва меҳмоннавозии самимӣ изҳори сипос кард. ҷонибҳо барои таҳкими робитаҳои тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистону Камбоҷа, густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои кишоварзӣ, саноати сабук, истеҳсолу коркарди пӯсту пашм, бунёди корхонаҳои муштараки насоҷиву дузандагӣ, оид ба истеҳсоли либосу пояфзол дар Тоҷикистонро зарур шумориданд. пешниҳод гардид ки барои рушди робитаҳои иқтисодии ду кишвар комиссияи байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илмию техникӣ таъсис дода шавад. ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоти маҳсулоти тайёри насоҷӣ, фаъолгардонии мубодилаи молӣ байни ду кишвар тавассути баргузории бизнес форумҳо ва таъсиси шӯрои соҳибкорони ду кишвар низ мувофиқи мақсад дониста шуд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ ва дигар бахшҳо барои ҳарду ҷониб судманд баррасӣ гардид. дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ноиби президенти ҷумҳурии Ветнам хонум Дангтхи Ноктхинро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеъи масоили ҳамкории дуҷониба мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушду таъмиқи ҳамкорӣ бо Ветнам манфиатдор аст. ҷонибҳо зимни мулоқот ба масъалаи таҳкими робитаҳои сиёсӣ, таҳия ва татбиқи созишномаҳои ҳамкорӣ, таъсиси комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илмию техникӣ табодули таҷриба дар масъалаҳои андозию гумрукӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ гардид.
саммити машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид аз ҷониби зиёда аз 600 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохилию хориҷӣ дар самтҳои баланд инъикос гардид. барои хабарнигорон ҷиҳати саривақт омода ва пахш намудани маводи иттилоотию таҳлилӣ дар маркази матбуот шароити зарурӣ фароҳам оварда шуда буд. мизбонии Тоҷикистон боз дар як чорабинии сатҳи баланд дар шаҳри Душанбе оғоз гардид. дар саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё намояндагони наздики 40 давлати ҷаҳон ва созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ширкат доранд. این همایش در دوره ریاست تاجیکستان در این سازمان است که سالهای 2018-2020 را در بر میگیرد. جریان این همایش را در شهر دوشنبه بیش از 600 نفر نمایندگان وسایط اخباری عامه داخلی و خارجی انعکاس دارند. این چهاربینی سطح بلند که از جانب دایره‌های گوناگون سیاسی و شهروندان اکثر کشورهای سیاره مورد پیگیری قرار دارد، در شهر دوشنبه جهت انعکاس سریوقته رفت برگزاری سمیت برای نمایندگان وسایط اخباری عامه داخلی و خارجی مرکز مطبوعات و فراهم آوردن تمام شرایط کاری خبرنگاران مهیا کرده شده است. در مکان برگزاری سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا 650 نفر خبرنگار داخلی و خارجی امکان دارد که با استفاده از 350 کامپیوتر پیوست با اینترنت ناقلی و بیناقل مواد اطلاعاتی و تحلیلی خود را وابسته به جریان این همایش سری وقت تهیه و انتقال دهند. Превосходно или отлично, это одно и то же. И созданы всевозможные условия для работы, для эффективной работы всех журналистов, начиная, то есть сюда включается и высокоскоростной интернет, и еда, и другое. И другие всевозможные условия. И я, конечно же, поздравляю Таджикистан с успешным проведением этого большого и значительного саммита. Каких-то 2-3 минут мы отправляли свои материалы в Баку, потому что и мы освещаем весь этот процесс, весь саммит. Все было отлично. Это мой первый визит в Таджикистан. К сожалению, я не смог побывать в достопримечательных местах, но обязательно вернусь. Потому что меня манит и история, и всевозможные эти архитектурные произведения искусства, я могу так сказать. И все было очень отлично. شرایط فراهم آورده در مرکز مذکور به خبرنگاران امکان می‌دهد که مستقیما رفت برگزاری چهاربینی سطح بلند را با استفاده از مانیتور در تالار نصب شده تماشا و برای شبکه و سامانه اینترنتی و روزنامه‌های خویش مواد اطلاعاتی و تحلیلی تهیه نموده آن را به دلخواه کشور ارسال سازند. اینچنین در مرکز برای خبرنگاران شبکه‌های تلویزیونی و رادیو و دیگر روزنامه‌نگاران تلفن برای گفتگوی بین دولتی و فکس رایگان مورد بهره برداری قرار داده شده است. در آغاز تشکر خود را به جمهوری تاجیکستان در راه برگزار نمودن چنین یک سمیت بزرگ می‌رسانم. زیرا ما در منطقه پهناور آسیا قرار داریم. دولت‌های زیاد وجود دارند و در برابر وجود داشتن دولت‌های زیاد مشکلات زیاد هم در منطقه دیده می‌شود. دعوت جمهوری تاجیکستان کشورهای جهان را و از جمله سروران دولت‌های گوناگون دنیا، چهره‌های سیاسی و تحلیلگران و کارشناسان را در این چهاربینی خود از توان جمهوری تاجیکستان و مهر و صمیمیت کشور شما شهادت می‌دهد که برای حل مشکلات منطقوی جهانی دولت شما توانسته است که چنین یک چهاربینی سطح منطقوی جهانی را در راه همدیگر فهمی و صداقت و باوری برگزار نماید. از جانب دیگر برگزاری مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در جمهوری تاجیکستان برای کشورهای عربی نیز خیلی مهم است، زیرا دولت‌های منطقه شرق نزدیک در این چهاربینی اشتراک فعال نمودند و ما همچون نمایندگان شبکه تلویزیونی المیادین تلاش می‌نماییم که تشبس‌های تاجیکستان را در وسایط اخبار عامه کشور خود در شبکه تلویزیونی خود مورد بررسی و تحلیل قرار نموده آن را انعکاس نماییم تا که در کشورهای عربی مردمان بدانند که جمهوری تاجیکستان با تشبس‌های زیاد توانسته است که کشورهای عربی و دیگر کشورهای آسیایی را
به این چاره‌بینی یعنی به این سامیت دعوت نماید و این سامیت برای حل مشکلات در منطقه و دنیا نقش مؤثر خواهد گذاشت. کارشناسان برگزاری پنجمین سمیت مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا با اشتراک راهبران اول 12 دولت جهان و دیگر نمایندگان والامقام کشورهای خارجی و سازمانهای منطقوی و بین المللی را در شهر دوشنبه به اعتبار بلند کشور ما در سطح جهانی مربوط می‌دانند. هدفهای اساسی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا که بررسی مسائل امنیت، همکاری در قطعه آسیا و سهمگذاری در تدبیرهای جهانی مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم، قاچاق مواد مخدر و جنایتکاری فراملی، پیشگیری از پنجشوی و منتظم برطرف نمودن یراق قتل عام، تحکیم احترام متقابله، یکدیگر فهمی و تحمل در مناسبت‌های بین تمدن‌ها میباشد. تاجیکستان طی سال‌های اخیر از اعضای فعال نه تنها این سازمان بلکه دیگر نهادهای بین المللی و منطقوی میباشد. دوشنبه شهر است که در آن بارها در دایره همایش‌های سطح بلند مسئله تقویت مبارزه بر ضد تروریسم و دیگر خطرهای زمان معاصر برای سیاستمداران و کارشناسان گوشرس کرده شده است. اکنون با برگزاری سمیت نوبتی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا، تاجیکستان بار دیگر مسئله مبارزه بر ضد تروریسم و دیگر مشکلات جهانی معاصر را در مرکز توجه جامعه جهانی قرار دادند. تاجیکستان موقع خود را در جامعه جهانی میانی کشورهای ابرقدرت سیاره باز هم استوار میکند. همین است که تمامی دولت‌های عالم جمهوری تاجیکستان را همچون دولتی صاحب استقلال و صلح‌پرور و تشبثکار اعتراف نمودند. یادآور میشیم که سالهای آخر کشور ما نه تنها مشکلاتی نرسیدنی مسائل آبی را در سیاره پیشگیری میکند بلکه دیگر مسئله‌ها خاصه امنیت و افراطگرایی و دیگر موضوعهای مبرمترین سیاره با ابتکار کشور ما تحقیق میگردند و همین است که تاجیکستان مراتب‌های زیاد میزبانی چاره‌بینی‌های سطحی بین المللی گردیده است. در کتابخانه ملی جمهوری تاجیکستان با تشبث مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و اکادمی علم‌های جمعیتی جمهوری مردم چین کنفرانس بین‌المللی مشترک تحت عنوان همکاری فراگیر شریکی استراتژی تاجیکستان و چین در بنیاد یک کمربند یک راه برگزار شد. گفته شد که این چاره‌بینی برای همکاری‌های دوجانبه میان این دو کشور دوست و دیگر کشورهای اعضای لایحه یک کمربند یک راه زمینه مهم و مساعد را فراهم می‌آورد. این کنفرانس بین‌المللی در رشد و تقویت همکاری‌های لایحه یک کمربند یک راه خیلی نقش کلان می‌بازد. در چاره‌بینی عالمان و دانشمندان هر دو کشور ضمن برآمدشان جمع همکاری‌های تاجیکستان و خطای را تحلیل و بررسی نمودند. هدف برگزاری این چاره‌بینی خیلی سطح عالی، یعنی بررسی وضعیت کنونی و دورنمای همکاری دوجانبه تاجیکستان و چین در عملی کردن، یعنی توسعه دادن مناسبت دو جانبه در ساحه‌های گوناگون، اقتصاد، سیاست، فرهنگ و دیگر چیزها در بر می‌گیرد. برگزاری این چاره‌بینی دوام دهنده و تحکیم بخشی همکاری‌های کشورهای عضو این کمربند این راه است و تاجیکستان یک تشبثکار، یک کشوری که در رشد و تقویت همین تشبث یک کمربند یک راه، یعنی سهمگذار بودن خود را نشان می‌دهد. در سخنرانی اشان کارشناسان از منفیت‌های لایحه یک کمربند یک راه یادآور گردیده ابراز نمودند که نخستین بار 7 سپتامبر سال 2013 رئیس جمهوری مردم چین سی جین پین قسم اولی لایحه مذکور را در دانشگاه نظربایف قزاقستان اعلان کرد که آن عنوان کمربندی اقتصادی شاهراه ابریشم عنوان گرفت. پس از چند مدت در سال 2013 در اندونزیا قسم دومی آن با نام شاهراه ابریشم بحری عصر 21 اعلان گردید. یک کمربند یک راه ادامه همین تشبث‌ها میباشد که آن در یک جایگی لایحه بزرگ گردید. از طرف کارشناسان چینی این دو لایحه یک جای شد، نام عمومی گرفت یک کمربند یک راه. دالان یعنی کمربند اقتصادی شاهراه ابریشم 6 راه خشکی را میگیرد. برای همین برای تاجیکستان بسیارتر کمربند راست میاد. در این یکم قسم این لایحه بزرگ چینی یک کمربند یک راه از 6 خط سیر خشکی یک بحری یک تاش از تاجیکستان باید گذرد. یعنی این خط سیر از تاجیکستان یعنی چین، تاجیکستان، آسیا مرکزی، خاور میانه و برآمد به اروپا. با همین میتواند که
тоҷикистонро ва минтақаи моро ба як мавзеи транзитӣ пайваст кунад. чорумин ҳадафи стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон саноаткунонӣ буда ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ бо ҷумҳурии халқи хитой ба рушди иқтисодиёти тоҷикистон таъсири зиёд мегузорад. корхонаҳои муштараки тоҷикистону хитой дар нақша аст ки зиёд карда шавад ва сармоягузорӣ ин ҳамсоя кишвари мо низ солҳои охир бештар мегардад. Уважаемый председатель, уважаемые главы государств и правительств, дамы и господа. Таджикистан придает огромное значение успешной реализации инициативы «Один пояс, один путь» и готов к плодотворному сотрудничеству в рамках этого проекта со всеми заинтересованными странами. ёдовар мешавем ки 27 апрели соли равон дар шаҳри пекини ҷумҳурии мардуми чин форуми дуюми ҳамкории байналмилалии сатҳи баланди як камарбанд якро баргузор гардида буд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронияшон иброз намуданд ки татбиқи лоиҳаву барномаҳои муштарак миёни давлатҳо ба ҷорӣ намудани моделҳои истеҳсолот ва истеъмол, таъсиси ҷойҳои корӣ, паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва нобаробарӣ нигаронида шуданд ки метавонанд барои расидан ба ҳадафҳои умумиамон дар ин самт мусоидат намоянд. ҳамзамон бо амалӣ кардани ин ташаббус имкон фароҳам меояд ки тоҷикистон ба бозорҳои нав роҳ ёбад ва тавассути толонҳои нав корхонаҳои нави истеҳсолӣ таъсис диҳад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни баромади худ таъкид карданд ки мақсади мо аз рушди соҳаи нақлиёти транзитӣ ин фароҳам овардани шароити мусоид барои хатсайрҳои байналмилалии нақлиётӣ дар роҳҳои мошингард, ҳавоӣ ва роҳи оҳан байни кишварҳоямон мебошад. ёдовар мешавем ки 14-15 июн дар тоҷикистон панҷумин иҷлосияи сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё баргузор мегардад. интизор меравад ки муҳимтарин мушкилоту масъалаҳои мубрамтарини кишварҳои осиё дар дили тоҷикистон шаҳри душанбе таҳлилу муҳокима хоҳад гашт. тамошобинони азиз, шумо барномаи соатаи хабарро мустақиман тамошо доред. худи ҳамин лаҳза хабарнигорони мо аз фурудгоҳи байналмилалии душанбе иттилоъ доданд ки амири давлати қатар шайх Тамим бин Ҳамад Олисонӣ ва президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоғон пас аз иштирок дар саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё аз шаҳри Душанбе ба ватан баргаштанд. бинандаҳои азиз, шунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин соат дастрасӣ мо гардиданд. То нашрҳои баъдӣ моро ҳамроҳ бошед.